Nah, jika kita sudah selesai memperbaiki mikrofonnya, kita akan jalan keluar untuk mengetes daya jangkaunya ya, karena sudah kita modif untuk daya jangkaunya itu bisa bertambah atau tidak. Halo, 1 2 3 3 2 1. Oke, kita mulai ya. Nanti saya akan kasih tahu ya berapa meter itu jaraknya. Kita akan coba lebih dari 50 meter, apakah bisa. Oke, saya langsung saja. Halo, 5 meter, 5 meter. Halo, tes cek sound 10 meter, 10 meter. Halo, cek sound 15 meter, 15 meter. Halo, cek sound 1 2 3 20 meter. Halo, cek sound 30 meter. Halo, 30 meter, cek sound. Halo, tes 40 meter. Halo, tes 40 meter. Ya, halo, diikuti. Tes 50 meter. Tes 1 2 3 3 2 1. Halo, apakah masih terdengar di speakernya? 60 meter, cek sound. Cek sound. Halo, tes 60 meter, 70 meter. Oke. Ini sudah 70 meter. Dan saya akan kembali karena 70 meter itu terlalu jauh ya, mungkin tidak sampai. Oke, saya akan kembali. Halo, 15 meter, 15, 12, 10, 5, 4, 2, 1. Nah, jadi kawan-kawan ya yang mendengar itu rekamannya tadi, apakah 70 meter itu masih terdengar atau tidak, itu kawan-kawan ya yang dengar. Nah, kawan-kawan, jadi kali ini kita kedatangan sebuah mikrofon yang lumayan mahal ya harganya. Dan ini juga viral ya di media sosial. Ini bilangnya daya jangkaunya bagus, suaranya juga jernih. Tetapi ini belum dipakai ya, baru datang barangnya, bilang pemilik itu sudah tidak berfungsi ya. Tidak berfungsi, tidak dia terkoneksi kelihatan dari lampunya ya. Kelihatan dari lampu di wirelessnya ini dia nyala. Antara mikrofon dan wireless itu nyambung ya atau terkoneksi, tetapi dia tidak menimbulkan suara. Nah, itu yang kita akan perbaiki. Jadi seperti ini untuk wirelessnya ya. Jadi dia menggunakan wireless tanpa kabel ya, tanpa kabel. Dan ini cukup viral ya. Oke, langsung saja kita bongkar apakah yang terjadi di mikrofon ini atau di wirelessnya, nanti kita ketahui. Dan jika sudah bisa bagus, nanti akan kita modifikasi untuk daya jangkaunya ya, agar lebih jauh. Apakah bisa atau tidak, simak saja ya kawan-kawan. Oke, ini untuk baterainya itu menggunakan double A ya, tipenya yang agak besar. Tapi ini saya cuma ada yang seperti ini ya, yang besar dan yang kecil. Tapi ini bisa kita akalin ya, kita kasih ganjal di tengahnya dengan plat penghantar. Oh, ini cuma kebalik saja, ini mungkin bisa ya kawan-kawan. Nah, kita ganjal dengan plat tipis. Nah, udah bisa nyala. Artinya untuk mikrofonnya itu sudah siap ya. Jadi untuk wireless itu dia ada dua operator ya, kita sebut saja operator, TX dan RX ya. Untuk TX itu transfer datanya dari mikrofon. Kemudian untuk RX itu adalah receive dari penerima dari wirelessnya dan diteruskan ke speaker. Jadi seperti itu untuk ilustrasinya atau teorinya. Nah, ini akan kita cek dulu untuk spoolnya yang di speaker ini apakah bagus atau tidak. Karena tidak jarang ya itu spool itu bermasalah juga. Dan padahal ini baru ya kawan-kawan, ini bilang pelanggan baru, belum di apa-apain. Ini dicoba langsung di rumah itu tidak keluar suara ya. Nah, ini kita pastikan dulu untuk kutub positif dan negatifnya apakah tersambung. Dia harus tersambung ya biasanya.
Halo. Tes tes.